Víkingur vann fyrir leikinn gegn Legg Poznan á heimavelli Hamminginna með einu marki gegn engu og þeir byrjuðu vel í síðara leiknum í Póllandi. Ari Sigurpálsson sem skoraði markið sem skildi liðin að í fyrir leiknum myndi á sig strax á 3. mínútu og 5 mínútu síðar fekk Helgi Guðjónsson tækifæri til að koma Víkingum yfir en lukkudísurnar ekki með Víkingum í leiknum. Legg Poznan náði forystunni eftir rúmlega hálftíma leik með marki frá Mikael Isak 1-0. Kristoffer Veldet tvöfaldaði forystuna undir lok fyrri hálfleiks og staðan 2 mörk gegn engu. Það var á brattan að sækja hjá Víkingum í síðara hálfleik, en í uppbótartíma náði varamaðurinn Daniel Dejan Djuric að minnka muninn í 2-1 og framlengja þurfti leikinn. Filip Bergvinski kom Poznan í 3-1 í upphafi framlengingarinnar. Ingvar Jónsson varði sína vítaspyrnu frá Alfonso Sousa og koronaði stórbrotna frammistöðu sín í leiknum, en 3 mínútu síðar skoraði Sousa lokatölu 4-1 samanlagt 4-2. Evrópa ævintýri Víkings lokið eftir 8 leiki og hreint frábæra frammistöðu.